Teacher May. Today, we are going to study about phonics. Let's go! A B bird Z D E F G H I J K L M N O R people Q R S teacher U weave W work X Y Z Don't forget like share subscribe follow อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe และกดติดตามให้กำลังใจคุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบาย